Hola, hola, ahí se ve la hermosa mañana por las calles Sumaría. Ahí se acerca un poco más la nube y así se ve. Ahí las aves volando. Por acá, caminando debajo, hay bastante árbol que es necesario porque hace la sombrita para que no nos queme mucho el sol y así nos proteja. Y el lado que no hay árboles quema el sol. Ahí está. Eso, lindo, las calles se me